Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kama dza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula tak kekno sinten. Saiki ora ngarep wong sugih ngaku sugih. Lho sahabat kok takok mlete lho, sing sugih takok yas'aluna kama dza yunfikun. Kanjeng Nabi kula niku sugih. Tak kekno sinten dhuwit kula. Jare Kanjeng Nabi ya kekno keluargamu, kekno ngene-ngene. Wonten malih Tolhan sahabat sugih. Duwe kebun kurma paling apik. Baru ngoten ayat lantana alul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Langsung disedekah. Engko sing pakar astronomi, pakar falak, pakar perbintangan takok Nabi yasalunaka anil ahillah. Engko sing wong wedok ngalami haid yasalunaka anil mahid. Saiki ora wong sowan kiai niku ben sugih. Ben utangi iso kesahur. Ki ini dia diutang ora iso nyaur. Kula anggere takoki tiyang ngoten, seputi Gus utang kula kata ora iso nyaur. Aku lah ora iso nyaur utangku, cek kurang ae padha. Lah seputi Gus supaya kula sugih. Lah aku dhewe ora sugih. Lah wong sing sowan nggo mobil yo donga sugih. Lho kiai ini sepeda motor ra duwe kok tetep ngekek ijazah. Mestine kiai ini sing duwe ijazah sing sowan iku, ora urusan sugih pinter sampean rene nggo mobil. Aku terima sepeda motor tuh. Nak carane tahajud pinter kula, wong kula kiai. Tapi nak carane golek dhuwit pinter jenengan. Dadi jenengan ngijazahi kula carane golek dhuwit, sampean tak ijazahi urusan tahajud. Niku barter jeneng. Ora, tetep ora duwe dhuwit kok ngijazahi wong sing luwih duwe dhuwit. Waktu gale kok ning pondok Joko Tuwa ngijazahi donya mahabbah. Ndekne dhewe nganti Joko Tuwa iku ora payu. Tetep ae ngedaro donga napa? Mahabbah. Pengasihan niku karepe ku piye tunggale dukun tombok ngoten ndekne dhewe ora sugih disowani gula 5 kilo seneng kok nebak nomor ana roh nomere dhewe ditomboki dhewe wong hadiahe 2 miliar zaman SD SB niku sak miliar ono dukun-dukun sing omahe riyad kok dipercaya lah ana ndekne roh nomere dhewe rak ditomboki napa ini penting kalau aturaken ya. Jadi semenjak ngaji niki sampean mulai berpikir gimana bisa menyumbang Islam dimulai dari bentuk zuriatan apa thayyibah. Ini dimulai dari al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ya. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat tuh bisa kuat secara secara fisik, secara intelektual, kuat secara visioner. Itu khairun wa ahabbu ilallah. Karena kena didu. Orang mukmin yang kuat secara fisik, secara intelektual, secara materi kena didu. Kena didu mbek wong dolim sing kuat juga. Terus sampai ke dadi wong mukmin Duh kok nderek niki takoki. Milih presiden sapa ora iso nentokno. Kita harus pakai ketentuan tadi sing menurut sampeyan mendekati dengan kriteria keislaman. Ya keislaman cara sampeyan. Ya Islam macam-macam lah bentuknya, stabilitas nasional ya Islam, jilbaban ya Islam, kok ngukurnya jilbab toh, ya ora adil. Islam ora bakal jilbab toh, urusan kekuatan Islam itu ora jilbab toh, ya ora adil. Urusan jilbab gegere gak ora karuan. Jenenge mendiskreditkan, cara kula ya ora adil. Pro rakyat itu ya Islami, termasuk Islam itu ya nyarano it'amun fi yaumin dimas. Paham gimana kalau terusakan sing menyangkut yaumanat ukulla unasim bi imamihim niki sing menyangkut niki ganti bakasan niki rodok santai niki urusan akhirat. Ayat ini yang kemudian dipakai dalil para ahli thariqah, para tokoh syariat untuk supaya punya sanad. Nggih kula baleni malih nggih. Ayat ini dipakai dalil para mursyid, para ulama rata-rata itu disebut sanad. Ya disebut apa? Sanad atau silsilah ya. Sebab niku semua thariqah muktabaroh, semua pondok sing salaf niku mesti gada sanad. Nggih kados kula saking bapak kula dugi Mbah Dola, Mbah Arwani ngantos Mbah Munawir ngantos Kanjeng Nabi misalnya sanad Quran kula nggih. Misalnya sanad kitab kula nggih kula Dok Ki Memun, Mbah Zubair, terus Mbah Fakih Mas Kumambang, terus dugi Mbah Mahfud Termas, dugi Sayyid sinten sing aran Yana niku Abi Bakar napa? Sato. Terus muridnya sinten Sayyid Zaini Dahlan misalnya. Ya sampai Kanjeng Nabi itu. Dalam thariqah juga gitu, semua mursyid juga punya sanad sampai Syekh
Hasan Asadali apa sampai Abdul Qadir Al-Jilani atau sampai Syekh Bahauddin sinten An-Naqsabandi. Sampai ada pepatah man ta'allama bila syekhin fasayhu napa setan. Orang yang belajar tanpa guru maka gurunya setan. Niki nggih penting nggih. Memang kesalahan intelektual kampus itu tidak mempedulikan guru tanpa sanad, hanya mengandalkan buku. Itu untuk konteks keislaman itu tidak benar. Kecuali kalau ilmu sains murni ya, kayak kedokteran, kayak astronomi itu tidak apa-apa. Tapi kalau konteks keislaman itu tidak bisa, harus dengan guru. Karena kalau konteks keislaman pakai buku, sekarang itu era global. Era global itu ada Islamic Studies, kajian apa? Islam. Di Barat itu banyak profesor Katolik tapi ahli Islam. Di Eropa banyak pakar keislaman tapi non Muslim, karena sekarang sudah Islamic Studies, jadi Islam dianggap kajian. Sama seperti kita juga tahu Bible, tahu Barnabas. Kalau piyambak sering mau coba Bible, mau coba Barnabas, saya juga sering mau coba buku-buku non Quran gitu. Tapi kan kita sebagai studies, sebagai perbandingan, sebagai kajian. Ini ulama dulu juga sering baca Injil. Ulama-ulama top itu baca Injil. Karena mereka adalah akademisi, apa? Akademisi. Sama sekarang tokoh-tokoh pendeta juga baca Quran, baca terjemahan apa? Quran. Sampai teng McGill teng Kanada wonten jenis Islamic Studies. Di situ yang sekolah ya biasa mengkaji Quran wonge ya ora salat. Karena sudah kajian apa? Islam. Jadi teng Barat itu biasa profesor Islam, maksudnya profesor tentang Islam, ora kok agamane apa? Lho nggih itu kalau sekarang di era akademik, yang kula biasa seminar kalian rektor napa Kristen, dia rektor di Universitas Kristen seminar. Nggih biasa tanya jawab urusan Quran. Ya apal deh. Sama seperti kita juga baca Barnabas, baca Injil ya sama, karena sudah menjadi kajian. Nah, kalau tentang keislaman itu sampean percaya tulisan-tulisan buku, marawan tulisan ini ditulis oleh mereka yang tidak punya tanggung jawab terhadap napa? Islam. Padahal mereka meyakinkan ketika ngomong tentang napa? Islam. Nah sekarang yang setengah banyak keblinger kan gitu, banyak mahasiswa muda yang belajar Islam di kampus, kemudian rujukan mereka adalah buku-buku yang dikarang oleh profesor keislaman, bukan profesor Islam, profesor keislaman. Tanya terus ada wacana bahwa Nabi di Madinah itu sebagai pemimpin negara, sehingga Madinah dianggap negara Islam. Lah berat. Nah, keyakinan ulama Nabi itu tidak pernah menjadi pemimpin negara. Nabi itu ya pemimpin agama. Beliau di dunia, maka beliau juga memanage urusan apa? Dunia, urusan negara. Tapi beliau tidak pernah berstatus sebagai pemimpin negara. Beliau itu beda sekali. Contohnya begini, beda sekali itu. Negara paling apapun itu tidak akan menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban negara. Yang menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban hanya khas agama. Nggih, hanya khas apa? Agama. Sementara Nabi mewajibkan sholat 5 waktu. Bahkan Nabi mewajibkan secara jamaah. Sampai Nabi sering ngendikan orang-orang yang tidak jamaah mau saya bakar. Tapi karena anak-anak ini belajar Islam di kampus, yang mereka dengar malah versi begini. Nabi adalah tokoh agama yang toleransi, di Madinah bertetangga dengan Yahudi Nasrani, dan Nabi berhubungan secara baik. Gitu guys, sama nak sering kerungu mesti khasnya mereka nak nyifati Nabi itu apa? Toleransi, cara bertetangga dengan orang Yahudi, orang Nasrani. Tapi kalau versi ulama, ya sama, memang secara sejarah Nabi di Madinah itu ditanggo Yahudi, ditanggo Nasrani. Tapi versi tiang ulama mesti ngeten. Nabi sering berdiskusi dengan Yahudi Nasrani tentang kebenaran kitab-kitab samawi, mana yang masih asli, mana yang sudah yuharrifunal kalimah mawadi, yang sudah ditahrif, yang sudah dirubah. Tapi kalau pandangannya Islamic Studies, enggak. Nabi bagi kekuasaan dengan non muslim di Madinah, sehingga ada area muslim, ada area non muslim. Itu beda sekali cara pandang apa? Beda sekali. Sehingga akibat dari itu adalah jebolan kampus rata-rata cenderung sekulerisme. Berpaham apa? Sekulerannya melihat agama hubungannya dengan non muslim saja. Santri cenderung pasif. Kancanan orang podo santri ini angel ra karuan.
Akhirnya padha ora bener ya, kalau sudah begitu padha ora bener ya. Karena apa itu tadi belajarnya tanpa apa? Guru. Pokoknya dia baca buku, dianggap itu rasional, dianggap itu menggairahkan, menarik, diikuti. Sebab itu penting ya mana tuh kula unasim bi imami. Mulane kula sawi niku ngendikane ulama-ulama niku. Maka fatu bali ahli hadis. Ini satu napa? Ini satu penghormatan bagi ahli hadis. Karena imamuhum adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka yang paling bejo niku ahli hadis. Mergo imami ahli hadis genge ketuane langsung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak jare kula, yo wong Qur'ane Allah. Nah ora nuruti cangkem elek malah bejo kula. Lah Quran sing ngendikan sinten? Allah. Lan nek kula hafal Quran, hafal hadis berarti mun imame mun bener langsung Allah kalian sinten? Rasulullah. Dadi muntak menapa? Muntak. Niki penting. Lho kula niku pas umroh. Niku teng Raudhah niku cita-cita kula mesti tunggal kepengin sinau hadis. Kesampean. Karena kalau menurut Wahabi itu kitab Bukhari kan jadi Wahabi itu yang anti kan sama kayak manakib, kayak kitab-kitab jimat kan gak seneng deh. Tapi kalau Bukhari kan gak dilarang karena Bukhari itu menurut mereka juga kitab napa? Sahih. Niku kula sinau Bukhari. Karena sanad itu penting. Ya manat ukula unasim bimami. Ya contoh sanad penting misalnya ngeten nggih niki misale nggih. Asyhadu alla ilaha illallah. Kita secara nal itu arti kita sama. Ora ana pangeran kecuali Allah. Yang berhak disembah hanya Allah. Terus kita punya sanad bahwa saat muni illallah itu tangan musabbihatahu itu dilepas. Kalau kita orang-orang Sunni, nggih. Orang-orang Sunni ya. Kados kula nggih. Kula nek masalah ngoten niku kan anut Sunni nggih sebetulnya. Coba dalam konteks Indonesia Sunni iku kan NU, sanggepe anut NU utawa anut. Wong cara kula niku teng Indonesia niku sing perlu didongakno niku pokoke NU, Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama. Niku kelompok besar yang harus kita hormati. Meskipun kita tidak anti yang kelompok lain, tapi yang besar harus kita hormati. Karena as-sawadul a'dzam, kelompok besar. Mulane kula nu secara pribadi kadang beda dengan NU dengan Muhammadiyah, tapi yang sering saya doakan tuh NU, Muhammadiyah atau Nahdlatul Ulama. Pokoknya yang kelompok besar. Kelompok besar ini penting untuk menjaga keserampan apa? Masa. Kowe nak nuruti kelompok-kelompok cilik senajan to bener ku aneh-aneh. Misalnya kaya An-Nazir. An-Nazir itu mungkin bener, mergo duwe dalil. Misalnya Nabi ku rambutnya dipilok. Nah, tapi wong sak jamaah milok rambut barang ngono maksudnya. Artinya mungkin sudah benar, memang Nabi itu rambutnya kan apa? Dipilok. Sehingga jamaah Nazir Pak, rambutnya apa? Dipilok. Nabi miloknya kan ahmar, mulai jamaah Nazir miloknya apa? Ahmar. Tapi masalahnya dalam konteks Indonesia, sing milok rambut itu penyanyi rock gitu. Masalahnya dalam konteks Indonesia itu, sing seneng milok itu jamaah sholat atau jamaah rock? Nah, sama nak ngaji riwayat-riwayat kan di Nabi rambutnya apa? Disemir to kira. Sakjane niku mboten nek disemir permanen niku mboten. Dulu itu kalau mau perang niku rak wong-wong tuwek rambutnya pun putih, Pak. Pun napa? Putih. Lah nek ketok putih alah wong tuwek dijengkangno rak wis kenek. Paham nggih? Akhire ora ana wibawane, ben ra ketara tuweke kenapa? Nyemir to sejarah. Ora kok nyemir gaya-gayanan kok penyanyi rock niku. Niku sami kalian sejarahnya nyabu ngeflare. Riyen wong kafir nak ape perang niku ngeflare riyen. Wong nak mabuk rak kondel. Wong Islam ora mabuk ora pati kentu. Mulane riyen arak nak dihalalno. Dina ape perang ngeflash ben padha kedel. Mulane arak nate halal. Paham ya? Nggo ngeflash, nggih napa? Ngeflash. Ben kedel maksudnya. Ora kok ning omah ya tetep ngopo? Ngeflash iku keluwen. Ndak niku kula cerita. Kula nganti sakniki sering ndongaken kelompok-kelompok besar meskipun saya ada anti sama yang kecil. Kados NU Muhammadiyah. Bagaimanapun keseragaman ini penting. Mergo salate iso seragam begitu. Dia tetap patang rakaat, cara sujud ya begitu, cara rukuk begitu. Teng Somalia utawi teng daerah putih ini Sumatera teng Baros. Niku Islam iku
sholatnya 3 kali, hanya 3 kali. Terus engkau sampai yang pedalaman Purwodadi teng Islam sama aneh-aneh. Sehingga kita butuh mediasi, yaitu lewat as-sawadil azam, yaitu cara sholat orang NU dan Muhammadiyah. Mulane sholat itu disunatno jamaah, lan jamaah disunatno ning masjid. Masjid itu artinya tempat umum, kados mushola kita termasuk. Ini kalau tak cerita ijtihad. Dengan sholat di masjid di musola secara terbuka, sholat itu jamaah itu kan wajib, fardhu napa kifayah. Maka ada standarisasi sholat, ada ukuran umum tentang napa sholat. Mergo sholat agak ono standare, orang akan subjektif. Misalnya sholatnya ora di dhuwit nak sujud suwi, sing utange akeh nak sujud suwi. Sholatnya wong seneng cepet. Nah dengan jamaah ini kan ono standar, cek sing sumpek, cek sing seneng ya sholatnya modelnya begitu. Paham ya? Begitu juga menyangkut sedekap. Sedekap umumnya kan ngene. Jaman survei ning musala sing biasa itu, ono sing miring ngene. Ono sing ini standar. Sampean kalau ke Turki, niku nak salat kados tiang baris. Sampean ndelok teng TV-TV, nah tiang Turki salat tangane dilepas. Tanglet to Mbah Sakur sing nate haji, tiang salat nak teng Mekah aneh-aneh. Mulai salate dilepas tangane napa? Ini mengko balike teng cerita pentingnya guru padha ngecolot driji ke padha. Nah itu tangan membentuk angka 51 terus ngeten pas ilawah dilepas. Wa harraka musabbihatahu. Njen kanjeng hadise ya nyakang. Hadis ning Bukhari nyakang. Pokoke Nabi ngubah-ngubahno musabbihata. Nah cara NU, cara Muhammadiyah, supaya cara Muhammadiyah dalam ini kan padha. Pokoke sangka digegem dilepas. Nah dilepas itu jenenge ubah. Sangka meneng dadi obah rak jenenge obah. Tapi sebagian kelompok Islam itu diobahne diubah-ubahno terus. Lha niku tenan iki cerita nih. Diubah-ubahno terus. Mergo filosofine iku ditempleki setan ben kepleset. Wah. Lah jare wong NU, cek gobloke setan diubahno ngono kok wis ceblok. Oh lagi mosok ngubah ngono sisa napa? Nyeblokno napa? Setan. Penting, jadi as-sawadil adzam penting. Kados NU, Muhammadiyah, Wahabi niku penting. Kula nu setuju. Kula nu anggere salat ijtihad teng pangeran wis sah, kowe bae ngalim lah, duwe pendapat pribadi lah, kudu anut umume wong. Itu saya pendapat pribadi, tapi saya tetap hormat sama ini. Waduh, kalau biasa tukaran di tokoh NU biasa, tokoh Muhammadiyah biasa. Ketua penasehat PP Muhammadiyah ini kalau kenal. Sampai tokoh NU saya kenal pirang-pirang. Mulai Muzadi jebulan sarang untuk kakak kulo ngono ae. Nggih kula biasa debat ngarnya tidak cocok biasa, tapi kita harus tetap napa hormat. Karena untuk bikin keseragaman. Contoh gampang balang jumroh. Balang jumroh itu ceritane, itu Nabi Ibrahim balang setan. Ketika untuk wahyu nyebelah Ismail digoda setan terus diantem watu. Ada standar dunia yang diterapkan ahli sunnah nganggo watu jubuk ke Musdalifah diantemno secara standar. Secara apa? Standar. Andai kan ruang ijtihad itu dibuka, maka ya kayak Syiah itu jam dilemparkan. Mergo cara cangkeme wong-wong sing ijtihad. Lah setan mbok antem lonton ngono ya ora lara to. Nak ngantem sing buanter. Ambek penuh emosi. Makanya orang-orang Syiah kalau ngelempar kan ambek napa? Emosi. Yo jam yo oleh. Nak cara kita ndak oleh kudu batu. Ini pentingnya penstandaran. Ana ijtihad sesuai ngene. Wah, nak tujuane ngantem nglarakno setan. Dhisik pancen Nabi duwene watu. Saiki yo nganggo bedil. Mergo kira-kira watu mbek bedil luwih nglarakno napa? Bedil. Engko ana sing ijtihad pun wah anak bedil rung patin tok akeh nganggo nuklir misal. Lah mana malah Mina hancur. Ndak artinya karena ada suatu mayoritas yang cara ibadah balang jumroh demikian, karena ada satu komunitas yang cara ibadah demikian, maka ijtihad sing aneh-aneh ini bisa tereliminasi cara tenggene apa TV ini tersingkir. Coba kalau tidak ada ijtihad mayoritas, ijtihad tadi masuk akal. Tujuannya adalah ben loro lah nak nganteme ngono tok kan gak pati napa loro. Iku padha kanca kula sing ijtihad kula di kanca wartawan KR nang ngoten. Pak Bah,
sampean sebagai ulama berani tidak mewajibkan balang jumroh? Maksudnya, lah hajinya kan pakai uang korupsi, podo setane teman-teman misalnya. Jadi dia protes, dia kan wartawan, kan sering roh pejabat koruptor itu udah usah balang jumroh lah Bapak. Podo setane ada antem, mbok yang rukun saja. Podo setane ada apa? Antem-antem. Artinya kalau ruang istiadah ini dibuka bukan karu-karuan. Iku waktu gale kiai sing ra setuju istighosah jare. Istighosah ora setuju alasan pangeran jadi demonstrasi jare. Mergo kelompok banyak mendemo Tuhan. Ya itu kan pikiran-pikiran begitu tuh liar. Artinya kalau tidak ada sawadil adzam itu tidak ada mediasi untuk menjaga rangka ibadah. Standarisasi apa? Ibadah. Mulane kula nu matur nuwun sanget kalian NU, kalian Muhammadiyah, kalian Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang mayoritas. Cuma kalau Nahdlatul Wathon di sini tidak mayoritas. Kalau di NTB kan apa? Mayoritas. Yang mayoritas di NTB. Sampai sing dadi gubernur itu putrane Tuan Guru Agung. Gubernur NTB niku guse. Ketika mayoritas yang NTB kan Nahdlatul Wathon, sehingga pas pilihan langsung menang. Beliau itu dokter tafsir. Jadi gubernur sing dokter tafsir ya namung putih. NTB, beliau kuliah di Al-Azhar jadi MA, masternya tafsir. Mulai ana pilihan langsung milah wong abahe Kiai tope mriko. Jadi gubernur ya kelurahan nggawa jalalen. Lho nggih tenan. Lan kula nu umpama rapati kiai, cara mboten gadah istiqomah mulang niku kula badhe teng NTB. Mergi seneng kula, tapi wong kula kiai marang dadi tumatar. Wong kula untuk tugas teng Malaysia itu ya seminggu, teng Mekah nggih seminggu. Saya itu tidak berani tugas di luar itu. Misalnya jemben teng Palestina kalau sudah bisa itu paling 2 minggu seminggu. Karena kita sudah tidak bisa penelitian kayak zaman riyen. Nah, kiai mari kiai kudu istiqomah, lara kowe dadi kiai napa? Lara. Tapi tak angen-angen wong jaminane swarga nggih tak nikmati mawon. Nggih ana ikhlas kan mlebu napa? Swarga. Sak larang-larange kampus bayar kula paling 10 juta. 10 juta mbek swarga kan larang napa? Swarga. Ngitunge ora kok sak seminaran piro? Sak seminaran paling banter 2 juta. Ngaji sampean swarga.